Toprak. Hoş geldin Ece. Ben de aslında seni arayacaktım. Beni mi? Buyur hadi. Geç geç. İyi misin sen? İyiyim iyiyim. Çok iyiyim. Ee, ortalık biraz dağınık. Salona geçelim istersen. Tamam. Gonca ile ayrıldım biliyor musun? Zaten yürümeyeceği belliydi. Bunu anlamış olmana çok sevindim Toprak. Haklı kız neticede. Haklı derken? Babam babasını öldürmüş. Dedem de gömülmesine yardım etmiş. Yani sen böyle bir ailenin oğluyla aşk yaşar mıydın? Ne diyorsun sen Toprak? Şimdi annem sana bütün bunlar iftira, Gonca'nın yalanı falan diyecek. O iş öyle değil. Hepsi gerçek. Benim babam katil. Dedem de bu dünyanın en gaddar insanı. Muhtemelen işlediği tek suç da bu değil. Kaç Ece. Bu konaktan da, fabrikadan kaç, kurtar kendini. Kendine yeni bir yaşam kur. Başınız sağ olsun. Cenazenizi sabah alabilirsiniz. Teşekkürler. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Cinayette adı geçen şahıslar, yani Atabeyler hakkında suç duyurusunda bulunabilmemiz için mutlak surette bir delile yahut bir şahide ihtiyaç var. Aksi takdirde hiçbir şekilde suçlama yapamayız. Teşekkür ederim abi. Tekrar başınız sağ olsun. Gonca. Ya böyle durumlarda ne denir çok bilmem. Başın sağ olsun. Sağ ol. Sağ ol Arda. Tahir amca siz çok yorulmuşsunuzdur. Dilerseniz araçla ben sizi eve bırakayım. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Kendine iyi bak. Gerçekten gidecek misin? Hı. Yani ama öncesinde halletmem gereken bir takım şeyler var. Ama ondan sonra gideceğim. Kendine iyi bak. Sen de.